Bag nga aldaw tayo amin, gagayem ken kakabsat, tida ito yung oras, kahit na kayo nga welcomen, tida ito yung new setup, iti papantay panagadal, Sabbath School Alive, iti Ilocano. When mailiw kami kada kayon, gagayem ken kakabsat, no kasano iti iliw yu, nga makita da kami, nang nangruna kami kakabsat. Ken of course, ni Apo Dios, naikan na tayo di gundaway, nga itultuloy da ito yung programa. Kaya ti da ito yung tiyempo, sakbay ko ngayam amo, iti partner ko, iti Sabbath School, panagripaso ti lesson study, kayat ko kakabsat, nga ipromote pa ilaan. Da ito yung pagleksyonan tayo. Kanan tayo, inaldaw-aldaw, spiritually, nakasapulan tayo kakabsat, tapno, umununag pa'y, dahil relasyon tayo kinayapo Diyos, ken iti pamati tayo, ken kuha na, isong kadagiti padak apapastor, no adadag iti miyembro tayo, nga awan ti pagleksyonan na, kagayam ken kakabsat, ibagayala ang kanyak, tadapay dagiti nabati dida, mabalintay pa iti agorder, ti goal, iti Sabbath School, all members must have iti copy, madanda ko iti copy, iti Sabbath School. Actually, this is only an outline. Talagang adalan tayo kabsat, iti kababagas, iti nasantuan, asao ni Apo Diyos. Iso nga, dakkel kakabsat ti panamatik, inot-inot sa ating nga maaramid, nga amin kuma, nga miyembro, dagiti old and new members of the church, kat maaddan tayo kakabsat iti pagliksyonan tayo. May kaduba kakabsat, nga kahit ko nga i-promote, iti Bible reading guide, iti kat basaan tayo nga inaldaw, nang nangruna ti agsapa, tadupay dagiti kakabsat ti pamating awan iti devotional na, dahiti kat may sangawagas kakabsat, tapno may tultuloy tayo, iti papantay panagadal kadagiti sasao ni Apo Dios. Dahito ket good for 1 year. So from January to December, addan kakabsat iti may tutup nga chapter nga intay adalen. Saan laang kakabsat nga iti Bible iti adalen tayo, kada ito'y nga Bible study guide, adamot dito kakabsat iti Spirit of Prophecy, iti Ministry of Healing kakabsat. Iso nga awisan da kayo, nga sapay la kuma, mangala kayo, kakabsat, sa bagay, amin mat, nga district pastor, at dagiti order dan, kat adadituyan, ready, dagiti materials san kakabsat, nang nangruna da ito'y, nga mabalin yun, kakabsat, nga maala, kat maited kadagiti miyembro ti iglesia. Kat tiday ito nga gundaway, maragsakanak, it is my pleasure to introduce to you my partner in the Sabbath School. Isunan kakabsat iti kankanayon yung makita da kami nga duwa kakabsat iti executive secretary tayo awan sa Bali no saan nga ni Pastor Oliver De Vera. Pastor Oliver, iyam amumamat ti bagbaging kadagiti kakabsat. Ito na gagayam ng kakabsat, may bag nga gundaway iti panagsasarak to ito ta. Danggayad na kami iti panagadal tayo kadagiti sasaw ni Apo Dios baban iti tunggal rabii nga parang gadal tayo iti leksyon tayo ket siya ni Pastor Oliver De Vera agayom yo iti Northern Luzon Mission of the Seventh-day Adventist ket ragsakin mi nga makadwada kayo ayat na nakatapsa. At rugyanan tayo garod, babae niti panagkararag. Diyos sama nasantuan, sika iti na marswa, sika iti adaan ayat, ket iti kinapintas, kinaurnos, kan iti kinasaya at apo iti panggap mo. Dintang iti tiyempo nga natnag kami iti basoy. Pero dito dahito nga gundaway, dawatan mi iti pamakawan mo. Dito dahito nga gundaway, pananglinis mo kada kami. Kat agkakadwa kami, tapno ti kasta magna kami, napnuan iti pamati, agtulnog iti pagayatam o Diyos. Bendisyonam dahito nga tiyempo, nakadwa mi dagiti gagayem mi,
dagiti pagtaanganda ket madaydayaw apo itinagan mo dawatan mi daytoy tinagan ni Apo mi Jesus. Amen. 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 Gagayem kin kakabsat. Iti adal tayo, iti daytoy nga oras ket napauluan ti pannakaanag. Ket kuman kakabsat nga awisan ti tunggal may sakada kayo nga basaan tayo kakabsat. Ti aramidan ti tatta, i-guide da kayo. Tapno malawlawagan tayo kakabsat kadagiti adal nang nagrunay ti daytoy nga lawas. Masarakan tayo iti Genesis kapitulo 3 versikulo 15. Pastor Oliver, mabalin mo nga basaan. Ket siyak pag ginuraan kayto iti babae kuno ni Apo Dios. Ket iti kapututan ken iti kapututan na. Daytoy sugaten nanto ti ulom ket sika sugaten to iti bukod na. Daytoy iti pamunganayan iti leksyon tayo tatta na masarakan iti Genesis 3 versikulo 15. So, napintas, gagayem ken kakabsat. Actually, dahito di makunkuna nga pruto ibangilyon. Tiket nga asawan kakabsat, dahito first gospel. Ngem, ilawlawag minto later on, kakabsat, kini Pastor Oliver. Pastor Oliver, kasano iti kababagas iti adult tayo. Actually, there are 3. Adati talo kakabsat nga direction iti adult tayo. Iti dahito nga aldaw kakabsat. Ito yung talo nga pillars iti pag-aadalan tayo. Iti simbiyag nga Sabbath school alay ba ito nga kakabsat. At makita iti talo nga pakaibugasan na Pastor Edward na iti pannakatnag adda iti nauneg nga makita tayo nga reason o rason na. Ket dayta nyamot ti makita tayo nga resulta na iti pannakatinag iti basol nya ti nairamraman nya ti nakabuklan na daytan nga resulta. That kind of reason nga masapul tayo nga matarusan tapno ti kasta ma-appreciate tayo iti makunkuna nga response of redemption. Iti panangsulbar ni Apo Dios dayta nga naindaklan a rason iti pannakatnag ket rikna tayo makita tayo kakabsat iti kaipapanan na. So nga numampay nagrugi iti nagpintas aya kuna nagarod iti maysa nga manurat nga in between the first 2 chapter iti nagbaetan iti umuna nga 2 nga kapitulo iti Biblia ti Genesis 1 and 2 ken iti maudimeten nga kapitulo 2 nga kapitulo iti Apokalipsis ket napnuan iti naduma-duma kapadasan ringringgor susik from that hand of God nga namarswa di umuna nga koya di panamarswa di ima ni Apo Dios nga man nakabalin nga nang damili nang aramid iti amin ken ajay the heart of God di puso na nga managayat ket daytoy met Sabbath school aya ti puso ti adal tayo. Amen. Numampay dayta ket makita tayo nga napateg makita tayo pa iti kinapintas dayay home dayay pagtaengan aya nga dayay original nga Eden nga kayat nga ipasubli ni Apo Dios kalpasan iti pannakatnag the new heavens and new earth ti baro nga langit ken baro nga daga. Amen. Dayta Pastor. Okay, gagayem ken kakabsat kita antay tatta dagiti rason kakabsat no apay nga dagiti nagaanak tayo. I'm talking about Adam and Eve na nagda iti basol sakbay man amin kakabsat ket kung ited iti overview di chapter 1 iti book of Genesis ken chapter 2 ngem iti talagang imamamagnay tatta kakabsat iti chapter 3 iti chapter 1 iti Genesis kakabsat ket ipakpakita na ijay nga adda ti Dios tayo adda ti creator God tayo. He is very powerful God. Iti chapter 1
Ket ijay chapter 2 kakabsat saan na laeng nga impakita Pastor Oliver nga isuna ket very powerful God no di ket di he is a personal God. Yeah. Takayat na ite niya he entered in the history of humanity. Yeah. Deji makunkunang immanent kakabsat. Kayat na iti makipagrelasyon kada tayo. So inusar na actually deji sa unga bara ijay Hebrew nga itikayat na nga sawen kakabsat daytoy nga Dios ket pinili na awan tinang pwersaking kuana nga iparswana amin nang nangruna kada tayo kakabsat imparswana tayo kunana ijay nga kaas-asping na awan tinang pilit kin kuana no dikit di bukbukod na pagay-ayat na kakabsat nga parswaen na tayo nga anak na. Tada tayo kakabsat itay niya, nakasentruan, dahi ko na ni Pastor Oliver tatay, dahi puso ni Apo Diyos. We are special in the sight of God. Yes, we are special than angels. Ha? Taapay. Gagayem ken kakabsat, nalawag ni ibaga ti Biblia, when God created us, He created us in His own image, not in the other form of angels. Second proof na we are special in the sight of God, He died for us. Natay suna kada tayo gagayem ken kakabsat. Isu nga iti daytoy nga agsapa adu dagiti maadal tayo may panggep kadagitoy nga leksyon. So tidaytoy nga bigat ti umuna nga intay kitaen kakabsat iti una anya dagiti rason Pastor Oliver no apay nga dagiti naganak tayo iti basol. Yan. Kung ano siya tibang saludsod kanyang data pastor ka na takawid siya single ako iti anak ko si kag may saka nagandakan at numampay kasta aya ado ti mga ibagbaga na nagdaga po tananganda iti maiparit ket dayta ket resulting evidence dayjay panang kirab panangawat at dagay nga action nga nailid ngem ti makitak aya nga rason ket dayjay idinto nga inbaga ni Apo Jesus ni Apo Dios ano marswa nga nagapuka iti side with no innala ni Apo Dios ni Eva iti bakrang ni Adan. Ket kan kanayon ko mga dayay sibay na kan kanwada katakunay-nay na ket aywanan da iti tunggal maysa kan pinapigsada ket enjoyan da iti presensya ni Apo Dios ket dayay perpekto awan pakapilawan na nga pagtaanan da ket yan tangay kunana iti nasantuan nga kasuratan nga dijay umuna bulod ka Biblia ta may sabot ng Ilocano nga ma-access ta dito vision nga Bible itan kunana iti verse 1 iti kapitulo 3 kakabsat nga itan ti uleg isu idi kasisikapan. So namusar nga talaga iti kabusor nga iti maysa nga nasikap cunning kunana iti English kadagiti amin nga animal nga da iti daga nga inaramid ni Jehova Dios ket isu kinunana iti babae pudno aya akin na nati Dios saan kay amangan iti amin akayo iti milingan inusar na dayjay pleasurable ginapintas attractive way nga tapno maallukoy na ket may nga malam in the iti lamiis iti malam ket nagnag na nga agbukbukod na ni Eva Pastor Edward ket ijay nga nagkaroon iti instant nga oportunidad daytoy nga kabusor nga karoon iti panag dialogue never have an encounter iti dialogue iti kabuhan tayo mabaling nga aramidon dahil ka. Kaya kabsat. Iso nga
nga rod idin nga ni Eva ket nanggaganna iti nay dumduma. Kaya muna ket duwada lang nga mabaling agtungtong ni Adan ken ni Eva lang ni damot isa bali nga timagan nga kwa. Ket amo tayo ti nagapuan na dayta nga timak. The choir leader of the heavenly host ni Lucifer nga aday ti dumaduma nga timbre iti boses nga agsabay-sabay nga mabalin na nga parwaran. So it is a melodious all-encompassing nga klase iti musika nga mabalin nga very attractive ket napana ni Masiday. Ket dayjay alok nga you will be like God. Iti tiyempo nga kanum daytoy. Inyan nga talagang makaapa-awis dayta handa nga nakita iti panamarso ni Apos idi agmulaga da nga napuyutan Adan nagitikuanan. Adami na kuna na siguro ni Adan. Ay na tanong na patunahayag kumaapo nga si kati Diyos ka inkuyog na nung hanga dayjay ti kat ni Apo Diyos. So kuna na iti apaman nga kanut daytoy. Ay mabali na mo makarami ti nakaskas dawa kas ti Diyos. That kind of nga panagalilaw, nga process siya, inururay nga gundaway iti kabuso. Ay talaga nga kasla, sumulat ko na ni Pedro nga ko, may sangalyon nga, uray nga ako, sumakmal ka na tayo ya. So nga, dayjay nga kapanunutan, nga naipanat ti panunot na balin nga kasla Diyos. Makitak dayjay, nga iso iti kaibugasan, iti panakatnagda. Kahit na nga maatim, maabot dayahan nga dapat para kinukuha. So, thank you. Nagmayat ka sa tipan na kay lawlawag. Dating nga adal. When, adati kinapudno na, kagabsat. So, thank you, Pastor Oliver. When, adati tendency nga manag iti tao iti basol ta, ni Satanas, wino ni Lucifer ide, adito yan, na igarungugong, adadito ay lugar nga yan tayo, itata, gagayem ken kakabsat. Dayjay uleg nga nang sulisog kini Eva, isumot actually dayjay. Mang sulsulisog kada tayo. Iti inaldaw, gagayem ken kakabsat. When nagpintas, gagayem. Iti daytoy nga oras, ti may sapay nga makita, no apay nga nagnag, dagiti naganak tayo, actually, iti beauty, no, kitaan ti creation, from day 1 to day 6, anya dayjay last statement, ni Apo Diyos, kakabsat ditoy, ket ti Diyos, nakita na aming nga inaramid kita toy, nasaya at da unay. Di ko namdat tayo, Pastor, idi ni Adan, ken ni Eva, idi person ni Apo Diyos, namulagatan na, will organize, at naidisenyo, nagpintas ti pan na ka aramid ti lubong, kakabsat, tangatang, dito'y daga, kakabsat. So, talaga nga perfect. Ngem, Pastor Oliver, dayjay samat ti nagbalin nga cause. Yeah. Dayjay pintas, iti pan na kay aramid ti Diyos, ti lubong, kadagiti naganak tayo, dayjay beauty ni Eve, no kitaan tayo kakabsa talaga nga beauty of the eyes, yeah. Napintas nga talaga, gagayem, attractive nga talaga. Actually, iti papan ko pa nagadal, iti kayat na nga sawan, daytoy kakabsat, dayjay beauty nga adakin ko anak, iti beauty nga lubong, nga inaramid ni Apo Diyos, iti nagbalin nga rason kakabsat no apay nga ni Adan kini Eva nang nangruna kini Eva ket naalukoy tirikrik nana kakabsat ta uray pay dayjay uleg nakadaanan nga uleg mo kan revelation actually dayjay ti kapintasan nga animal nga imparswa ni Apo Diyos. Actually, awam mat tinaalas ng imparswa na. Iti sanpe nga nagbaso iti tao. Uray pa dayjay, the tree of good and evil,
nairaman nga kunanad to'y napintas, nasayaat amin dagitoy. Apay kakabsat nga nagbalin asaan nga nasayaat ken naimbag. When ko nam tatay, pastor, ni Eva, ket pinanggap na nga agbalin a Diyos. Pinanggap na, hanlaang agbalin a Diyos, pinanggap na, dahil kuna kakabsat ni Satan dito, kahit ko nga basaan, kahit kuna na iti babae, nakita na nga iti kayo, nasayaat akanen, kahit ti kayo, ken buyaan, ti kayo, magargari kuna na, ti kinasirib, pimurus, ti bunga na, ket nangala, kastamat inikkan na, ti asawa na, ken nakipagkaanmet. Ken kunanad to'y, dos, ket ti babae, kinunanat ti ulog, kadagiti bunga, kadagiti kayo, minuyungan, mabalin mo, nga ipalubos, amangan kami. Ngem, iti bunga, iti kayo, nga adda iti tinga, iti minuyan, ket kinunanat ti Diyos, di kay tukanan, ket ti uray, sagidan, kit dilakit di matay kayo. Ngem ti kunat ti ulag, kunanad to'y, kagayam ken kakabsat, saan apudno amatay kayo. Dahiti ket new word, ken information, ken ni Eva, gagayem ken kakabsat, saan na nga nangeg kini Apo Diyos daytoy. Isu nga curious isuna. Kaslada tinarik na kakabsat nga sabsabali. Akas tinirik na, nga narik na, ni Lucifer idadapay laang ijay. Langit kakabsat. Dayjay sao nga Lucifer, dayjay serpent, tiket nga sawan kakabsat, ket nakhas. Natikayat nga sawan divination. He wanted to be God Himself. Daytoy matikayat na kakabsat nga ipagkat ti kapanunutan ni Eva. Isu nga adati tendency nga nag-isuna iti basol because the word nga humanity ni Eva kakabsat ket pinanggap na nga agaramid amay may sana ken pinanggap na nga agdependar ti bukod na kakabsat abagbagi wenno kinasirib saan na nga inkumentar wenno inkumit kini Apo Dios apay immadayo ken ni Adan wenno ni Adan kakabsat nga asawa na dayjay iti papan ko pa nagadal iti daytoy kakabsat dayjay pa nagadayo na wenno di pa nang imadayo di met si Mina kini Adan ti kayat nga asawan kakabsat si Mina met kini Apo Dios. From that moment on nga napan kakabsat nga napanan na aging gana nga nakapan ijay kayo ginundawayan met ti kabusor daytoy. Isu nga gagayem ken kakabsat kasapulan tayo nga datay lakuma kini Apo Dios agdependar tay kenkuana hantay ko nga may sina kenkuana tapno matulungan na tayo tapno ma-overcome tayo iti panulisog iti kabusor nga saan nga na-overcome ni Eva gagayam ken kakabsat. Anya pa iti adal Pastor Oliver? No lagi pun tayo ayat na kabsat iti implikasyon na daytoy nga napasama kaya nga iti counterfeiting iti panangusar ni Satanas dahil divination panang ipakita ti nasayaat wenno nalaukan basit ti hanga nasayaat basta iti kuanay wagas na no kitaan tayo lagi pun tayo unay jay Matthew pakaistoryaan ni Apo Hesus kalpasan iti pan nakabautisar na jay karayan ti Jordan. He was guided by the Spirit. Napanday jay minuyungan, jay wilderness, jay letang, kat inyan nga incommit na, itibiyag na. He is God. Ng 40 days and 40 nights talaga nga uman kini Apo Dios. Handa kayat nga mapugsat dayjay nga panaka yamot na ang kaslaki ni Eva nga imadayo. So kadayjay ket sipsiputan. Ayan. Sipsiputan nga nalaing ni iti kabusor ni Satanas.
Takamin, ijay baptism pa lang, agwang-wang-wang tilapahag ni Satanas si Jayan ta. When he was baptized, there's a voice from heaven saying, "This is my beloved son." Dayjay, eko dilapahag ni Satanas. Iso nga idi kalpasan dahi takot nang ipakita, iti bato nga kasla tinatay. Ang lilaw nga itsura. Kat kuna na, no, si kangagpaiso ti anak ti Diyos. Aramido man nga tinapay daytoy. Manangal lilaw manan. Kat kalpasan na nga nag-epekto dayjay, impakita na dagiti napipintas. Aya, nga in a trance kuna na ti English. Kasla impabuya na dagiti napipintas nga luglugar ti daga ko na. Itag ko amin kanya grokbab kalaan. Kat hanlat ta. Yeah, nyati ko na it is written. It is written. Hamo nga naisurat. Naisurat, thou shall not tempt. Yeah, men shall not live by bread alone. Kan dagiti failures ni Adan kini Eva. Kat adda iti maysa aman nakabalin a Dios nga instead of them umay ni Apo Isus kuna ni Apostol Pablo the second Adam. Amen. Ada iti pannakatnag kat resulta na kat naindaklan kakabsat. Na irgarangugong tayo amin kat nyan nga naggimbag nga dajay kun kunam itatay nga sisasagana nga plano iti pannakay salakan. So when the reason iti rason kat ni Eva kahit nagbalin na Diyos ti resulta na isinadang ramin pinsan lagarudan na parwarda, ijay harden ti ide, kaya doon iti resulta, da itang basol na aramidan, but comes the redeemer. Amen. At dani Apo Jesus, dani Apo Diyos, nga di ko nang tatay proto-evangelion, the first gospel nga imparaman na, manipod da dyan nga seed, da dyan nga bukal, da dyan nga pagrugyanan, aya, iti genealogy, wino pakaistoryan, iti panakayanak ti maysa a Misaya. Manipod iti dayjay, ada iti namnaman ni Adan, lumampay na tinagda. So dayjay ada ti inanamada ina indaklan, gapo dayjay response nga impaay ni Apo Dios nga inted na iti maysa nga manubot. Amen. So nakita tayo kakabsat dayjay redemptive power ni Apo Dios through His Son, Jesus Christ. When kita yung kabsat, kalpasan nga datayo na nagitibasol, do na curse ti ulag, ti ulag iti pastor kag taytayab. Yeah, na curse. Gagayem ken kakabsat, na curse iti ground. When we say ground, iti Hebrew adama, na iti kahit nga sawan habitation kakabsat, nga iti habitation, dito iti pagigyanan tayo, dito iti pagtrabahuhan tayo nga iso daytoy curse wino iti sabali nga pannao kakabsat no nalaglagan daydi consequence daydi basol nga naaramid do ni Eva ket talaga nga danaylanad kakabsat iso nga may experience dagiti asawa tayo dagiti naganak tayo idi naipasngay tayo talaga nga nautot na sakit iti panaganak da. Nga magyaman tayo saan nga nagpatingga ijay. Gagayem ken kakabsat. Taadda iti redeemer tayo. Awan sabali no saan nga ni Apo Jesus. Gagayem ken kakabsat. Kayat ko nga basaan dahiti 1 Corinthians chapter 15 verse 22 kunanad toy takas matay da amin kin Adam kastamet agbyagdan to amin kin Kristo. Iso nga dayjay iti good news kakabsat, dayjay iti blessing. I know amu tayo kakabsat, we are struggle while we are here on earth. Struggle tayo amin gapu iti basol kakabsat ni magyaman tayo tadda ni Apo Jesus nga iso iti balegi tayo. Italag tayo amin ken kuana. Tapnin tuno kasta da kayo ken siya kakabsat. Maadante ti gundaway to nga makipagyan kada itang lugar takayat nang isubli i-restore dayjay perfect world, perfect harmony nga saan
pay nga nagbasol iti tao idi. Pakasarakan tayo kabsat, hanga kada kami kin Pastor Oliver no dikit di nang nangruna kini Apo Jesus. Agkararag tayo gagayem ken kakabsat. Amami, iti daytoy nga oras ti aldaw, madaydayaw tinagan mo. You took the initiative. Inaramid mo amin, Apo Diyos. Tapno da kami, nganak mo ama nagbasol. Akas tinanggag mi, gapukin adan, nga amami, naganak mi, imay iti basol. Ngin gapukin ni Apo Jesus, nga may kaduang adan. Nirukatan na kami, inaon na kami, manipod iti pan nakalugnak mi, iti basol. Isu iti namnama mi Apo, struggle kami nga inaldaw. Sa pela kuma, babanti pa nagministro, tinasanto ng Espiritu Santo, nga isu iti may ayong agyan, kadag iti bibiyag ni, masursuro mi ko maapo Diyos, iti agdependar ken ka, saan nga iti bukod ni, apan nakabalin, tapno balegi kami, ken babaan, kadag iti nga karkarim Apo Diyos, dumteng tu iti tiyempo, nga adantu ti gundaway nga makipagyan kami kaday tangalugan. Biyag ngagnanayon, ta isu ti kayat mo nga isubli, di day dati nga lubong nga saan pa'y nga nagbasol, iti tao, wino naman saan iti basol. Maramid mila dayta, no ipalubos min, nasikan Apo, iti mangitimon, ken agari, kadagiti bibiyag mi. Apo, nanyaman dagiti nakitam, nga nagkurangan, wino nagbasulan mi, iti day tingal daw, pakawanan na kami, Apo. Kiaman kami, tamabalin na kami ng impang dinengeng, kadagiti karkararag mi, agsipod ta dinawat mi ligitoy, tinaimbag kinapatag, anagan na po mi nga Jesus, anang manumbot mi kin mangisalakan mi. Amen. Gagayam ken kakabsat, pagyaman kami, bendisyonan na kayo ni Apo Diyos, awisan na kayo manan, kadagiti sumaruno, nga aldaw, nga ituloy tayo iti agadal, kadagiti sasao ni Apo Diyos, nga dati tema na, Sabbath School Alive, iti Ilocano kakabsat. God bless you, dahil lang iti kararagmi. Thank you, Pastor Oliver. Thank you, sir.